Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi wahdah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad la nabiyya ba'dah wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ah. La hawla wa la quwwata illa billah. Ibadallah, ittaqullah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Shadaqallahul azim. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala. Setelah kita mengetahui, mempelajari tentang dalil aqliyah, wujud, qidam, baqa, mukhalafatuhu lil hawadis, qiyamu binafsih, wahdaniyahnya Allah Subhanahu wa taala. Maka untuk melengkapi, menyempurnakan dalil-dalil itu disertai pula dengan dalil naqliyah. Kalau dalil aqli, dalil aqliyah berdasarkan akal semata untuk mendapatkan tentang kebenaran sifat-sifat Allah yang telah kita sebutkan tadi, maka diperlu juga penyebutan dalil-dalil naqliyah. Dalil yang berdasarkan Al-Quran dan Sunnah. Atau dengan kata lain, ayat hadis. Ini penting. Sebab untuk menegakkan dalil tentang sifat Allah yang telah kita sebutkan tadi, dengan akal semata, untuk dipikir dan terkesan reka. Hai akal terfikir. Atau pandangan seseorang. Atau jik mentai pegangan pendapat drone. Karena kagak jawab dengan akal. Maka supaya kuat dalil akliyahnya, disertai dengan dalil naqliyah. Kata pegah tiput-tiput Allah dengan kebenaran itu sifat berdasarkan ayat hadis. Hanali tau pegah rekayasa. Menyocit roh tu pegah alam yang reka atau kod. Berhadapan dengan yang namanya murtad. Menang. Satu alasan. Alasan yang kedua, karenanya perkara yang berhubungan dengan keimanan
Maka untuk memantapkan keyakinan itu, di samping dengan akliyah, guna nakliyah lah. Maksudnya dua bah segi dalilnya terungkap dan bisa diterima, insya-Allah iman seseorang itu kuat adanya. Karena dalil-dalil pendukung akliyah dan nakliyah. Hadirin jamaah yang Allah muliakan. Yang pertama mengenai dengan sifat salbiyah, yaitu yang pun qidam, dalil akliyah telah kita sampaikan. Kabar malam berbahagianya, tahu sampaikanlah dengan dalil nakliyah yang pun tentang qidam Allah. Yang baru ada pegah Allah cipkana. Sebab menyahakan cipkana tentang dudona, nya dudona pasti na tho puna nyakai. Yang orang nekul Allah tentang dalil Allah cipkana huwal awwalu. Itu firman Allah. Itu ayat Tuhan. Nyana dalam Al-Quran. Allah itu al-awwalu. Ya. Arti Allah yang al-awwalu ialah yang pertama. Kan yang arti awal. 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 Di bulan awal berarti di pun. Hanya arti logat leh. Awalu artinya ialah Allah yang pertama. Yang pertama Allah itu tiada permulaan. Yang baru makna awalu. Maksudnya arti buna yang pertama. Arti awal ke yang pertama. Maknanya itu tiada permulaan. Jadi makna awal dalam Al-Quran, makna awal dalil penyebutan qidam Allah itu hana pun. Ya, beda menyata pegah awal bak makhluk. Monya awal bak makhluk. Nya napun. Nya napun. Munyo napun. Napun hana. Munyo napun. Napun hana. Napun hana. Duda baru punna. Munyo punna. Mati. Awal pun hana. Nya punya makhluk. Karenanya Allah Khalik. Hana pun. Hana pun. Punya tanya makhluk. Awal tanya na pun. Awal Khalik. Hana pun. Inan yang bedakan Khalik dengan makhluk. Sesuai dengan puikun indikator makrifah orang yang kata but. Butapu beda Khalik dengan makhluk. Yang butapu beda. Pajan mentem. Ada bak syariat, bak tarikat, bak hakikat, bak makrifat. Tetap beda Khalik dengan makhluk. Mana? Jadi Tuan putrang tiga itu awalu
menyebab makhluk napun. Awalu menyebab khalik hanapun. Ban hanapun itulah makna qidam cit kana. Menyegetanya napun berarti mupomji dudona. Karena napun pun hana. Napun pun hana. Di Allah hana pun. Berarti Allah hana pun cit kana. Hana pakai pun. Menyatanya pun hana. Allah hana pun. Cit kana. Ya, menang. Dan dikelam oleh Allah dalam ayat yang lain. Ini dalil naqliyah cit tentang qidamnya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ma nahnu bimasbuqin. Ken Allah. Nya ken kedua agaknya. Tiada kami didahului oleh. Tiada kami dengan didahulu orang lain. Tiada kami dengan didahulu orang yang lain. Menye bahasa terang Allahnya kon masbuk. Kon masbuk. Nya pengertian masbuk lagi pengertian dia masbuk bak jamaah. Orang yang telat jamaah hingga imam sudah rukuk, kabeh sabah rakaat. Nya gekun urung tilatnya masbuk. Pengertian masbuk punya arti logati yang didahului oleh orang lain. Berarti awal gap. Yang didahului oleh orang lain. Kita yang masbuk itu namanya kemudian. Jadi masbuknya kemudian. Pakai ke masbuk didahului oleh orang lain. Itu arti masbuk. Allah ma nahnu bimasbuqin katanya. Kami tidak didahului oleh orang yang lain. Hana awai gop. Nya bahasa tengok benar. Hana awai gop len cit kana. Hana awai gop. Nya awai gop len duduk kan menantang-tang kan Tuhan. Jadi Allahnya kon masbuk. Gepegah kedro. Wa ma nahnu bimasbuqin. Tiadalah kami dengan masbuk. Ya, lun kon masbuk. Itanya dalam masalah kejadian ciptaan makhluk dah masbuk. Tanya masbuk. Pakan masbuk. Awai mak tanya. Di mak tanya masbuk cip. Pakan. Awai nek tu. Di nek masbuk tu cip. Awai nek tu. Nek tu masbuk cip. Awai neknya. Putra loy waktunya. Hana terpulihkan karena hana lirung udip nyanduk panjang keturunan. Ya. Dan abai-abai kedai bak Nabi Adam. Haji apa gak? Kancit pun. Kancit Nabi Adam cit kana. Karena Adam gepegak dari tanah. Awai tanah lom. Awai tanah lom. Nah. Tanahnya kan pencit bumanya. Karena Allah cit kana. Mungkin bumo nak ke tau. Hana mungkin bumo nak ke tau. Allah pernah. Dan tapi lewat tu Allah cikana
So puna kon hana sejarah. Kon haik taluk sejarah. Sit hana elume. Untuk dah tepu tegalamnya. Karena hana tegalam. Sit kana Allah. Gak nyan pun. Nyan pun nyan ke. Sebut dalam al-awwalu. Pun hana permulaan. Sit kana. Punya pun na permulaan. Na to pupun. Punya pun hana permulaan. Hana to pupun. Sit kana. Nyan makna qidam. Nyan katanya wajib tabut tauhid. Hana wajib apa itu put waplu. Ujuk qidam bapa. Tapi qidam nyan bertabut. Tak mengerti, tak mempuk, mengatlah baik dosa di segi hana tabut di segi hana tabut tauhid. Dah tak ingat tua. Hana keputusan oleh Allah. Dan tersebut di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bunuh ayat, nyo hadis. Karena ayat dan hadis nyo dalil naqli. Naqlinya nakal. Nakalnya kutipan. Ya. Marja' sumber dalil tentang Allah. Citkana sumber ji gecau, dikutip dari ayat hadis. Kutip bahasa Indonesia. Bahasa Arab nakal. Nakliyah nisbah kepada kutipan. Ya, mana mufhum. Pun kala Nabi tentang khidam Allah. Wa kana Allah wahdah wa lam yakun ma'ahu syai'un. Wa kana Allah wahdah. Adalah Allah Subhanahu wa taala itu esa. Tunggal. Yang sebut walam yakun ma'ahu syai'un. Dia pun Nabi. Dan belum ada lam. Belum ada besertanya Allah sesuatu apapun. Kan tidak ada, belum ada. Nya urang dayakeun nafi madi. Walam yakun mahu syai'un. Belum ada besertanya Allah sesuatu. Belum ada. Berarti belum itu menunjukkan zaman, waktu yang telah lampau, telah lalu. Tidak ada sesuatu. Belum ada besertanya Allah sesuatu. Yang ke Allah citkana. Pun. Yang kenyan al-awalu. Yang kenyan makna qidam. Ya, dia tak terang. Jadi masa lampau belum ada. Mapat pun start masa lampau. Hana start. Allah cikana. Dalam zaman azalinya. Hadirin yang Allah muliakan. Nyatalah Allah itu seorang. Tiada sertanya suatu jua pun. Nyan dalil naqli. Adapun dalil akli, berulang jemaah. Tanda yang menyatakan wajib bagi zat Allah itu bersifat qidam. Ini dalil secara akal.
Dari karena jikalau tiada Allah bersifat dengan khidam, jikalau Allah hanya bersifat dengan khidam, adalah Allah itu baharu. Lagi tanya hana tiput khidam. Berarti punya tanya hana tiput khidam, tengok baharu. Aina punya tapugah ke Allah hana khidam, berarti Allah baharu. Yang ehna nilai. Apabila Allah itu baharu, pastilah berkehendak kepada yang membaharuikan dia. Lagi tanya. Munyo tanya baharu. Kamunyo tanya baharu. Maka berkehendak pada yang membaharui. Yang pernah tanya. Tak betul. Nam pelahir tanya. Nam pejut tanya. Munyo Allah guna baharu. Mesti butuh cit kepada yang membaharui. Yang kedua, kakak ehnan leh. Mentambung juga. Qadiyah hadis. Mamanya Allah menghajat berkehendak kepada yang membaharui. Niscaya tetaplah dur dan tasalsul istilah bahasa tauhid. Continue. Dur. Kakak membutuhkan you. Iwatunya membutuhkannya Allah. Iwatunya membutuhkannya Allah. Yang punanya membutuhkan yang punah. Yang kanannya membutuhkan le yang punah tergolongnya Allah. Hingga terjadilah dur. Atau terjadi tasalsul. Si A mengajak ke si B mengajak ke si C mengajak si D. Panjang-panjang tu untuk sampai Baghdad mengajak ke alam. Jadi hanya putus mata rantai. Nya punya sifat baru. Ditanya orangnya ke laginya. Tengok pelahir lemak, mak pelahir nek pelahir nek nyang. Ya. Jadi dur. Maknanya Allah, jikalau Allah baru, dur cit. Maknanya dur kakak ayah Tuhan. Nanek Tuhan lah. Kalau bukan you, maka dia berapa jikalau. Mana yang tema lagi nya? Nyo ke dalil akal. Secara akal terfikir. Punya Tuhan baru lagi tanya. Mahajak pada yang punah. Kalau lagi tanya cik, pacit beda. Khalik dengan makhluk. Punya hana beda khalik dengan makhluk. Nyo hana mencekat makrifat lah. Nyan mana? Hadirin jamaah yang Allah muliakan. Adapun dalil naqli, nya tanda yang wajib bagi zat Allah itu bersifat baqa, firman-Nya dalam Al-Quran. Nanti pun yang gelap. Dalil Allah Ta'ala bersifat baqa, kekal, hana lenyap binasa. Secara akal kali tabut. Maksudnya Allah Ta'ala mati, ni Allah Ta'ala lenyap, apa kibatlah? Sementara alamnya takluk dengan sifat Allah. Sifat Allah takluk dengan ciptaan. Namanya Allah kafana. Akibat masalah takluk ayo. Kakak nak dia. Tamat riwayat ikut. Apa cerita? Yang serakai dia dah pegang. Dia kuat akalnya. Bersakakan yang dalam fikiran tanya lagi nya. Fikiran manusia. Dia kuat le Al-Quran dan hadis. Tentang Allah itu tidak lenyap. Tidak binasa. Dia selama-lama ada.
firman-Nya dalam Al-Quran. Bismillahirrahmanirrahim. Wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Artinya, dan kekal zat Tuhanmu, ya Muhammad. Ya Rabbika, Tuhan engkau ingat Muhammad. Nah, Pak Nabi pegang. Kekal zat Tuhanmu, wahai Muhammad. Dzul jalali wal ikram, yang mempunyai kebesaran dan kemuliaan. Jadi kata kunci tadi tentang baka wa yabqa wajhu rabbik. Wa yabqa, Allah pegah. Yang beda dengan akli benar. Punya pendapat akal tanya terpegah tentang Allah kekal, dia takut. Yang pendapat engkau. Yang pandangan ran. Jina Allah yang pegah ayat. Dia takut. Yang Tuhan pegah. Kibanta sepelekan Tuhan pegah Al-Quran. Tamong dalam talah tabah rukun iman. Wajib percaya pada kitab Allah. Payah tak percaya. Makanya kata ayat hadis yang hanale bisa kritik kena kedai kecuali salah dalam pemahaman hingga beda penyampaian. Tapi soal ini dalil yang hana salah. Hana salah. Lagi orang pegah ayat hadis hana salah. Yang salah kadang orang pegah ayat, orang pegah hadis. Karenanya bahasa Allah, bahasa Nabi. Ig tanyau, yang nan tanyau. Jangankan haba Allah, haba Nabi, haba tanyau ke dro-dro, dia tak pegah haba gak. Kakole lagi ada dengar. Kole ada dengar. Sehingga itu bak ujung, aku fikir lu nyanga. Yang tanda salah dengar. Fikir lu. Kau. Jadi kekal zat Allah. Hanya dalam ayat disebut wajah. Yang wajah menyebab kita tengokkan muka. Kerana sebut diri Allah, perkakan wajah. Ini penyebutan anggota kemuliaan. Menyebab kitanya anggota yang mulia muka. Maka ada perintah menghadaplah wajahmu pada Allah. Wajah. Bukan hama tabah tubuh. Kamu wakili. Maka gekun muka yang kamu tabah tubuh menghadap Allah. Lahir batin. Karena di antara tubuh anggota yang mulia wajah. Maka wajah dianjurkan. Menancik dia berah benar. Kekal wajah Allah. Wajah di situ Allah tak punya wajah. Tapi dirinya Allah, zatnya Allah itu yang kekal. Alian kita mati put ba ayatnya Dzul Jalali. Dzul Jalali, Allah yang punyai kebesaran. Pangkat ada bakal dia. Jadi kan ubid. Menyobit terkesan lenyap. Nyoraya hal lenyap. Yang hubungan dengan kekal pun. Wal ikram, Allah yang maha mulia. Bahkan petiput bayarnya dengan maha mulia. Punya lenyap hina. Kalau Allah lenyap, fana, hina. Lagi tanya. Dunianya hina, lenyap. Manusia hina, lenyap. Allah mulia, hana lenyap. Maka kaya dengan tiput Dzul Jalali wal Ikram. Gepekang guna wa yabqa wajhu rabbik. Allah maha kekal. Dia besar.
bukan kecil hina. Dia mulia, bukan hina, lenyap. Benar. Hadirin jamaah yang Allah muliakan. Adapun dalil akli, dalil secara akal, tanda yang menyatakan Allah nyan bersifat kekal, hana gadah-gadah, han lenyap, han fana. Bahasanya jikalau boleh ia hilang. Nya jikalau. Hanya ngakai mentau. Ngakai kan jauh tak tajuk penjelasan ngakai. Mesti pegah Tuhan yang hana kekal. Kan tak jawab dengan dalil akal kajut. Menyo Allah hana kekal. Benarnya kan lain tak jawab. Kalau boleh ia itu hilang dan lenyap, niscaya nafilah pula ia bersifat qidam. Menyata pegah Allah Ta'ala hana baqa, hana qidam. Qidam bunuh, kalau cabut makna qidam, cik kana. Makna qidam hana pun. Sesuatu yang tiada permulaan, jelas, tidak ada akhirat. Monya hana pun, hana kena dulu. Yang qidam ini. Hana kena dulu. Berarti hana kena na sabe. Berarti punya na sabe baka. Kamu tengkut kena. Punya na sabe berarti baka. Mamnya tak pegah Allah hana baka. Berarti hana qidam. Karena makna qidam bunuh hana kena dulu. Makna qidam bunuh. Lantaran makna hana pun tentu hana kena dulu. Jadi antar sifatnya saling menguatkan dalil satu sama lain. Bunuh kata akui na qidam. Munyo hana takui baka. Berarti hana qidam. Qidam kata akui na. Munyo qidam kata akui na. Maka terakuilah na baka. Munyo kata akui baka Allah. Allah itu tidak lenyap. Tidak binasa. Yang lagian iman tentang Allah. Kiban Ustaz tak amalkan baka. Allah tidak lenyap. Amalkan. Siapa Allah? Kenalilah diri kita dulu. Baru kita kenal Allah. Berarti kita lenyap. Kalau sadar kita lenyap, maka yakin Allah tidak lenyap. Menyatakan draw fana bak tahu saat, maka yakin Allah tidak fana. Kata draw, baru tathe Allah. Kiban tathe Allah mundraw hana tathe. Tathe draw le dia. Habis dia tengok habis. Allah yang hana habis-habis. Nya ada apa? Tauhid habis dia. Tasawuf hana tatujan tanya pajan habis. Nyan lom pada. Hana tatujan. Kadang cip butnya kena luh. Kadang tengah bengah ke dulu. Hanya berhubungan dengan takit. Kalau Allah sudah menghendaki, apapun, bagaimanapun, bisa terjadi. Karena kita tadi lenyap. Kapan kita lenyap? Rahsia Allah. Maka perlu sabar persiapan. Dan kita harus selalu siap. Setiap detik harus siap. Kalau saya detik ini dipanggil oleh Allah, bersiap dengan segala persiapan. Maka pakan ke anjur kita yang habis-habis buket. Ada buket lom. Ada buket lom. Marib. Ada marib get lom. Ada marib get lom. Tekedi dalam detik yang habis. Dalam but dan marib get. Husnul khatimah. Oh manusia kenalah salah-salah. Yang kena juga kalian Nabi. Susullah kejahatan itu dengan kebajikan. Maka disusul berbagai. Syukur. Oleh tak pebut decah hana mati.
Ada terpukul decah nak mati. Syukur, laju bubagah, taubat. Ya, kenyang dia bubagah je. Ada terpukul decah bubagah je taubat. Ya, ada terpukul decah nak habis syukur. Kasih sayang Allah. Kena je kesempatan. Yang mana? Yang umpama lidah leh pupu dah pegah. Ada leh pupu dah pegah nak mati. Astagfirullah haju. Astagfirullah haju. Yang tanda sayang Allah tu tanya. Hanalam gecok nyawang tengah dah pegah-pegah hanagot. Habis dah pegah hanagot mentaumu. Ini kesempatan. Untuk katanya menuju pintu pengampunan Allah. Menang. Hadirin jamaah yang Allah muliakan, dua sifat qidam dan baqa dengan dalil naqliyah telah kita sampaikan. Mudah-mudahan pengamalan tauhid meyakinkan kita lebih lagi kepada Allah. Pengamalan tasawuf hendaknya kita mempersiapkan diri dikarenakan kita sudah kemudian ada Allah yang mengadakan dan suatu saat kita akan ditiadakan dengan namanya fana dan lenyap. Mudah-mudahan akhir hidup kita husnul khatimah. Amin. Ya Rabbal Alamin. Hadanallah wa iyyakum ajma'in. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.